Басаевс дона, родильный дом хьалаьцна аьлла, сан герой ву дац кхидӀа. Ас дуьххьара дуьйна дӀа дона, дуьххьара дуьйна дӀа дона, ас оха тхайна юкъа аьлла, делахь Басаев Шамилс вайн хӀун ди хаьий шуна? Исторический момент ю аьлла дона, нохчий сий дайира цо дац кхидӀа. Роддом лаьцна. Цо роддом лаьцна дона, вай нохчий къоман сий дайина аьлла, сан герой ву, Дела Къуръан вац. Иза хенахь Ичкери, иза хенахь тӀом болуш дона. Оха цунна хеттахь, родильный дом хӀунда дийцина? Тхан иштта хилла, тхан вуьшта хилла, вай собар дахь, военный база лоцу аьлла вац цигара. Атомный станция лоцу аьлла, аьлла вац хьан дац хьуна. Ца баьккхахь дона, Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла дац хьуна. Цхьа бахьанах бахьана а хӀоьттина, Будённовск бахьана долуш. Дала иштта и бахьана а хӀоттийна, оцу кӀентий ка а даьккхина, тӀом саца а бина, переговораш ян дӀайоьлхуш. Оьцунах цхьа маслаӀат хиларна кхерабелла, нохчийн мотт буьйцуш болчу мунепакъ наха юха кхин вариант хӀоттийра цуьнах. Иза хенахь Ичкери, иза хенахь тӀом болуш дона. Оха цунна хеттахь, родильный дом хӀунда дийцина? Мы будем дальше воевать, мы будем захватывать, удастся Владивосток захватим, удастся Хабаровск захватим, Москву захватим, мы будем воевать до конца. И никто нас, кроме Аллаха, не остановит на этом пути.